Nyob zoo tsaus ntuj na, hmo no peb yuav ci nceb thiab ci ob peb lub lus xib noj na. Me nyuam Hmoob, ua ntxim qab kawg, ib pliag ci kom ntxim qab na. Nceb thiab xib thiab. Tsis noj koj pob xuas ncauj pav. Wow, qab tiag na. Muab cia rau tiag tsis huv os. Muab cia tiag koj pob ci tso na. Kev ua tsis kawg tsaus ntuj os. Muab peb tus txhav, ib pob na. Pob es muab nqa pob es kuv phua pem teb los txhav mas. Cov es cov nrog tawv ne me ntxawg. Cov muaj tawv nrog na. Muab ob peb tug. Npaj thiab peb mus ci noj na. Qab kawg na. Kuv tus tub mos yuav noj na. Kuv tus tub mos noj na. Qab kawg na, neb tsis tau ci ne. Nws rov qab them koj dua thiab. Qab kawg na, twb tsis tau ci ne na. Ci nceb noj na hmo no. Roj pleev kom txhob kub hnyiab. Ntaiv rau qe. Muab lub qe sab. Tso lub dab, tso lub dab, tso rau lub dab. Muab ib lub nrhiav lub rau sab tod. Tsuag, pem nqa niag tais tais tuaj tsuag pem nrhiav niag tais tais. Qhov tab nyob pem koj thiab puas lawm. Cov lus xib ces tsis tha los tau, ces mam tha los tau. Cov lus xib mas kub hnyiab los tsis cas. Tuaj pas tuaj sab no thiaj tsis kub yus. Ces nim mus nqa lub tais tuaj, nqa lub tais ib yam lub no tuaj. Es kom npog muab lub tais ib yam lub tais tuaj. Kev mus nqa tuaj kiag. Zoo los lub zoo. Qhov tias mas tau ob tug mas li. Tam nej qhov cub tsis ciaj thiab kho rau mas. Kho rau kom cov nplooj qhov ntoo. Tau noj tsis tau noj tsis paub li. Muag na. Wb zoo dua ib pliag. Tej qhov siab siab mas ntxeev, ntxeev heev thiab mas. Me nyuam mas zaum tsawg zov xwb. Nej pav tsis khov thiab. Koj siav zog. Neb pav tsis khov, muab tej reg tsis khov muab pav khov, cov neb yog neb cov neb pav ne. Ntaj ntxim qab no. Tsis muaj lub taus ci ces ci li no xwb na. Ntxim qab tiag ne. Nrog koj me ci kom siav los ci koj na. Ci kom kub hnyiab zog thiaj qab mog. Ci kom kub hnyiab zog thiaj qab. Ntxim qab tas li puas yog? Puas qab? Tej cov daj rhuv no ntxim qab tas li na. Pleev kiag kua txob thiab mas qab tas. Yuav tag qhov no ces tag 50 phav os. Koj mus yuav tom hab ces lawv ci ces lawv kim na. Ib tug no ib txhiab ob txhiab ces koj mus yuav los no, koj mus yuav los ci ces ib txhiab ces muaj txij peb lub no rov nrad xwb, yog txiv pem no ces yog ob txhiab lawm. Tshuav ob peb tshais nceb nyob nram no, ces tshais nceb nram no siab tag ces siav tag li. Los me nyuam mas zaum zov cuag noj xwb. Siav tag nrho na, tag nrho tshuav kiag tshav tom qab lawm xwb. Muab tais phaj pleev thiaj zoo pleev mas. Pleev kua txob, koj pleev ntau ntau. Pleev ntau ntau ces cov noj tau kuj noj, cov noj tsis tau ces tsis tau noj na. Pleev me ntsis. Xij yom. Xib. Pleev kua txob rau thiaj thiaj qab. Txhob nraim kua txob na. Pleev kua txob rau kom tsw tsw ha. Peb tsev qhov koj noj tsis ntsim ho peb noj qhov ntsim. Koj rau kua txob ntxiv no. Rau qhov me xwb. Hle kiag cia li. Me tsam koj pob tw kub no. Tais ib tug.